Solia mai na Mai Television. Solia mai na platform eda mai vakayagataka. Ya na Kalou ena siga vinaka nikua. Vosa vinakataka na yacana ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakacobacobataka mada ga na Kalou ena siga vinaka nikua. Father God, we come before you in your presence this wonderful morning. We are overwhelmed with your presence through your word, through the testimonies, and through the item. What an atmosphere on our first healing Sunday of the year of God's consuming fire. Thank you so much for 2019. January is about to come to an end. We are about to embark onto February. Father God, we stand today to say thank you. Thank you so much for everything. Thank you for this wonderful service. Thank you for those sick that will be healed, oh Father God. Broken that will be restored. And we honor you today with the power of your word. Thank you, Father, that you're going to bless the offering and the tithes that is before you, Father God, given by your children. We know that the truth of your words, when we give, it shall be given back to us. Bless the offering and bless the tithing. In Jesus' mighty name we pray, and all the saints shout, "Amen and amen and amen." Kindly request that we remain standing as we honor the Bible reading this morning. Our Bible reading this morning is taken from Philippians chapter 2, verse 5 to 11. Philippians chapter 2, verse 5 to 11. I'll read the English version and then later on with the Fijian version. The Bible says, "For your fellowship in the gospel from the first day until now, being confident of this very thing, and he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Even as it is meet for me to think this of you all, because I have you in my heart, inasmuch as both in my bonds and in the defense and the confirmation of the gospel, ye all are partakers of my grace. For God is my record, how greatly I long after you all in the bowels of Jesus Christ. And this I pray, that your love may abound yet more and more in knowledge and in all judgment, that ye may approve things that are excellent, and ye may be sincere and without offense till the day of Christ, being filled with the fruits of righteousness, which are by Jesus Christ, unto the glory and praise of God." Kena vakaviti vei keda na Filipai, kena wase 5, kena wase 2, mai na ikalima ni tikina me yacova na ika-11. Me tiko ena lomamudou na yalo oqo, ka tiko tale ga vei Karisito Jisu. O koya ni sa itovo vata kei na Kalou, sa sega ni vakasama ni sa butako ni sa vakatautauvata tani kei na Kalou. A sa vakadravudravutaki koya, ka kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi, a sa caka me tautauvata kei na tamata. Ia ni sa kune ni sa itovo vata kei na tamata, sa vakamalumalumutaki koya, a sa talairawarawa me mate, io me mate ena kauveilatai. O koya oqo sa vakalevui koya cake kina na Kalou, a sa solia vua e dua na yaca sa uasivi cake na yaca kece ga, me tekiduru kina ena yaca i Jisu na duru vakayadua, mai lomalagi kei vuravura, kei na ruku i vuravura, me vakatusa tale ga na yame kece ga, ni sa Turaga ko Jisu Karisito, me vakarokorokotaki kina na Kalou na Tamada. Me ceguva, blesstaka na Kalou na nona vosa rogo rawa vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua. Ulutaga tiko vei keda na yakavi ni siga nikua, na yaca uasivi duadua, the name above every name. Sureta na noda bula meda taura sara na noda idabedabe. Ni da kidavaka sara tiko na nodratou bula mai na Rere Zone ena yakavi nikua, na veiliutaki Vina Maqosa, na italatala qase Tetulo, talatala kei na kai Radini, talatala qase Inise Rabonu ena mataka vinaka edaidai. Biuta vata na ligada, da vakasausaucaka na Turaga. Yaloqu sa qai siqema mai, rarama ni cilavi au mai. Au ceguva na cagi ni bula, soli wale ga mai. Ka rarama ni via muduai. daku ni o matanisiga ni cila vanua. Bula kei na kalokalo e cilava mai na bogi buto. Au sa qai kila tu oqo na loloma levu ni Kalou. Meu sauma vakacava na veika vinaka e solia. Ina au tamata wale ni kila na noqu kudra. Me boko na noqu ca, au sa tamata ca, meu sa vasa. Manumanu era vuka ka tukuna na vula ni galala tu. Seraka mai na veisenikau era tukuna mo vakacegu. Na veika au sa raica, au kila ni ka ni na veivutuni kina. Au sa qai kila tu oqo na loloma levu ni Kalou. Meu sauma vakacava na veika vinaka e solia. Ina au tamata wale ga ni kila na noqu turaga. Me boko na noqu ca, au sa tamata ca, meu sa vasava. Au sa qai kila tu oqo na loloma levu ni Kalou. Meu sauma vakacava na veika vinaka e solia. Ina au tamata wale ga ni kila na noqu turaga. Me boko na noqu ca, au sa tamata ca, meu sa vasava. sa tamata ga, meu savasava. Vakalevu ga. Jisu. E bolea na imoku. E bolea na kasiviti. E bolea me rube na kauveilatai. Baleta na nona loloma baleti iko vata kei au. Rawa ni daru dabe kina na siga vinaka nikua. Kalou yalodina, se bera vakadua ni veisau. Ni na sureta tiko na iotioti ni tuku ni yalo ena siga mataka vinaka nikua. Cavutu mai na koro mai Naila. Tikina o Bau, ena yasana o Tailevu. Vakawati tiko vei ira dina italatala qase, Rosi Rasea. Va tiko na isolisoli, veivakalouvinakataki kina na Kalou ena loma ni vuvale. Former organic officer at the Secretariat of the South Pacific. Sega wale ga ya, e manide tiko ena New Souls Logistic Division ena isoqosoqo lotu vinaka oqo. Ka rau veiqaravi vaka full time ena zone vinaka mai Rewa. Biuta vata na ligamu niu na kidavaka kau sureta na bula nei talatala qase Osea Rasea me mai tukuna mada ga na vinaka ni Kalou ki na nona bula. Praise the Lord. Amen. In second book of Paul to Timothy, in chapter 2, verse 13, the word of the Lord says, "He remains faithful. When we are not faithful, he remains faithful because he cannot deny himself." I thank the Lord this wonderful morning for the opportunity to stand before you and to testify about the goodness of the Lord in my life and the family, and also in the church of Jesus Christ this wonderful morning. I also thank the Lord for the lives of our leaders. Thank you, sir and ma'am, for the trust for this morning. And it's not that easy for someone to be rostered for testimony, especially the now time. I'm talking about the now time, in the now era, when the church of the now, when you become the member of the church of the now, where the eyes of the Holy Spirit forever watch over you, and His consuming fire goes before you and do the works, because as you always know, come and do what only you can do this wonderful morning. And I also thank my parents for the upbringing in my life, and also my brothers and my sister, and making me who I am this wonderful morning. And not forget to mention my wife and my children for their support, week in, week out, in the things of this world and especially in the things of the Lord this wonderful morning. I just want to share this morning about something that I went through this week, and I really saw the hand of God move. And it's not that easy. And I think my fellow pastors will agree with me on this, because of the three scenarios that I saw in my naked eyes this wonderful week. One on Tuesday, one on Thursday, and the last one was just a few days ago on Friday. And within those three scenarios, I believe there's a special message in there that God wants to let me know, or to make me aware that He is God and He is still in control. Amen. And I'll start off by Monday this week, I received a call from Talaqase Mosi. David Nivalu, he is working in the Mai TV, and he said, "Talaqase, there's a new soul here calling from somewhere in Bokasi, and he needs a visit. At the same time, he needs to be baptized." And it was very pinpoint accuracy, clear, the message of the Holy Spirit, because of the desire that is out there in the world. And we must count ourselves blessed. We are already inside, especially when you have the gifting and the talent to come and support the vision and to come and support the work of the Lord, and also the life of our leaders in winning souls to the kingdom. So I told Talaqase Mosi, "See, I'm coming up to RSMS leaders training," because it was on Monday afternoon, "and I'm a bit late. If I go now, I'll be late for our session in the afternoon in Ratu Sukuna. Can I go tomorrow morning?" He said, "Yes, it's okay. As long as you do the job, send me some update, feedback, then everything will be good." So early on Tuesday morning, I went. I visited that man. He was over 55 years old, about 56 to 57, and he was a retiree, working in the government, and he retired, and he went and lived in his wife's village in Vuci, Tokatoka in Tailevu. Somehow, as we were sharing, I just reinforced to him, re-emphasized to him the message that was coming through the Mai TV, because the whole of 2018 he was following Mai TV. And this how he put it to me. Au sa oca na gunu yaqona kei na kana tavako. I'm really sick of drinking yaqona and smoking, because both him and the wife, they were really heavy smokers and grog swipers. Amen. And for a message like that to come, and it really touched our heart. And also reconfirm the point that Mai TV is here to stay. Mai TV is here to take us another level. And that's where God is working mysteriously and mightily during these last days for him to show his will and his power through the Mai TV. And we agree with that. That has been emphasized to us through the HQ announcement this morning. So I said, "Okay, then what's up?" He said, "I want to be baptized because I heard the latest teaching from Qase Levu. He was emphasizing the point on baptism." So after I reconfirmed him, we went and I did the baptism. Then he willingly gave his life and the family and the wife for them to become a member of NCF. And I praise God for that, for what he did this week. Hallelujah. And next one was on Thursday after the Ark of Hope in Suva, in the Ark of Hope while waiting for your lunch. We were there after Qase Levu has done his part. We went, as usual, we came in and he was sharing with us. And in the midst of his sharing, he received one call. And calling him was another fellow colleague, talatala qase, from one school just around in the vicinity of Suva area. And he was calling and he was relating the message that there was an evil spirit. Evil spirit, there was two young ladies, two young girls possessed by the evil spirit. Right now, that's the tone of his voice. He was calling. And the way we heard it, he was desperate. He was desperate, and he really wants to see the hands of God move. So he was calling Qase Levu. He was calling Qase Levu. We were there, and I believe my fellow colleagues will agree with me. We were there. We bear witness to what happened. And Qase Levu was praying. The way Qase Levu was praying, he prayed as if it's the last day of his life on that day. Amen. He was turning to the side of the wall, going to the corner, prayed and prayed and prayed as if he was related in blood to those two who were affected or possessed by the evil spirit. Amen. And after that, he sent us. Can some people go and try to reaffirm those people that we have prayed over? So, Talatala Qase Cama, Talatala Qase Tadu and I, we went into Talatala Qase Tadu's car. We went up to that school. As soon as we reached there, we told Talatala Qase Tadu, "Find a place to park the car. We are here because we are here on a mission." And maybe you are sitting in the church. You are just warming the chair, just another number, just filling up the space. And to me, the message was, it's your time. The time is now. And the church is the now church that you are a member of. And the leaders are called by God for us to come and support in whatever ways, because all of us have a gifting and have a talent. Even if you are listening from the Mai TV or even the Facebook, even if you are not member of this church, as long as you believe Jesus Christ to be your Lord, Savior, King, and our Master, you've got something to prove that your God is alive this wonderful morning. I'm not talking about any denomination. I'm talking about if you become a believer in the church of Jesus Christ and you have Jesus Christ as your Lord and your Savior. So we went. I told Talatala Qase Tadu, "Just find a place, park our car," and Talatala Qase Cama and I, we were shooting down the lane. We were trying to reach Talatala Qase Sakiti. Talatala Qase Sakiti just briefly mentioned to us what happened. Then we asked him, "Now, where are the two girls?" Then he showed us, "They are there in front of the foyer, in the place where the school do their normal parade after school." And remember, there's a high school, at the same time, there's a primary school. So you're talking about numbers hitting 800,000 to 900,000 will be there witnessing. Amen. Somehow, we want to contain. Amen. Somehow, we want to contain the problem, we want to deal it. Hallelujah. Because if you give an inch to the devil, he will try to show off. He will try to take the whole mile. And he'll try to put you down. Remember, in the public, because devil, it's no good. It's not good to be part of us. Amen. This wonderful morning. So, we did what we were told to go and do. Amen. We were praying and praying. Talatala Qase Cama went in. I went Inside the car, air conditioner on, the driver sitting on the driver's seat, talatala qase cava on the back seat of the driver. I went in front. Then there's another man. He was there also doing the same old. He was just praying. So in the midst of our prayer, talatala qase cava went. He was serving the young girl right at the back. I was dealing with a young girl just in front of me. And there was this old man who was sitting there. Later on, I realized that they came together all the way from Beqa to this school in Suva. Amen. In the midst of our prayer, I can sense, I can feel, hey, this is not good. This is not right. Something is not clicking here. Not clicking right. Not clicking good. So I said, hey, cegu, cegu mada na masu, cegu mada na masu. Au sa kerekere vua na Turaga ni gole mada ki tuba. Me curu mada mai ki loma e dua vei iratou na italatala qase keitou vata mai. What I'm trying to say here, because forever is watchful eyes, watching over you, watching over the church, and watching over the programs, big or small, prayer in the Wailing Seawall, fasting program, and all this stuff. And now the time when the devil, make no mistake, the devil will not be pleased by what we are doing now. Make no mistake. Sega vakadua yani na taleitaka na tevoro na ka e caka tiko. Vakabibi vei iratou noqu itokani na italatala qase. But sa talave cake na ilakolako, sa talave cake na bibi ni itavi na ka me sa na manifest koya me vakatamata na tevoro na yalo velavela. Nona saga me talaraka na veika da tutaka. Ni da tutaka ni dua dina ga na Jisu e bula. Koya rawata na ka kece ga ena yakavi talei ni siga edai. And I was there, I was blessed at the same time, I was humble. I was really humble. I was touched. I said, Lord, Lord, we are here doing something. Maybe the world and the teachers up and down, even the principal, he came, hey, sa na lakolako, sa na raici vakatani na ka qo, au kerekere, dou ni, au tukuna, oh, I'm sorry. Sa na sega ni rawa ni dua na ka e caka kina. Baleta ko koya qo, na gauna sara me caka kina, qo sara na gauna me deal-taki kina. Ena yakavi talei ni siga edai. Sa lako i tuba na turaga, sa lako mai o talatala dau, keitou sa veivuke, sa lako, sa lako. Oti vinaka na veiqaravi, ratou soli bula na veiwekani. Tuberi tale na masu ni soli bula, baleta me caka vinaka na complete package, full stop, double amen, me kua tale dua na element ni cakacaka na tevoro, mai vakatotogana tiko na bula ena yakavi talei ni siga edai. Hallelujah. And the last one was on Friday. I was blessed when Qase Levu called me up on something to be done, and we came there. Hallelujah. After a while, we went for a visit. We went for a visit in one of the biggest hospital right around in Suva. Amen. And we went to a visit a man who holds position in the government. He's also a man of God. Amen. He was lying there in the ICU, where normally, you know what ICU means. Only the closest relative will be allowed to go and visit. No more, no less. As we went in, we were there. Feel sorry, a bit small. Then after a while, then we were there because the message that is coming out that one day we will be like that, lying down. Hallelujah. On a bed, we try to recover our breath. We try to gasp for air. Hallelujah, this wonderful morning. And we were there. And we were sharing. And Qase Levu was sharing. After a while, Qase Levu prayed for that man. The three scenarios that came flash on my mind, reflecting in my mind this wonderful morning, that one day I will also be like that. Hallelujah, this wonderful morning. So, last night I was there, just a quick flash on the FBC news. I heard there was one workshop this morning, last week, and the Chief Justice was saying from 2017 to 2018, 822, if I heard it right, 822 cases of molesting, sexual harassment to the women and the children and the young as old as 2 years old. That should be sounding an alarm. Not to the government, not to the vanua, to us, the church members, to us who are here, because of the work of the devil does not like what we are doing this wonderful morning. O na via veivakadeitaki na siga levu ni siga edai. Au susu mai dua na isususu. Au sega ni kila niu mai veimasulaki tu vaqo. Au kila ga niu lako mai meu mai qaravi Kalou. Au sega tale tu ga ni kila ni dua na gauna au na mai talatala qase. Au sega ni kila ni dua na gauna earmark-taki au tu na Kalou meu mai veitokoni tu ga, tubei su. Meu mai lavakata tu na veivuke baleta se bula tiko na parofita e Viti ni gauna qo. Ena mataka talei ni siga edai. Ke ko dau vakaweleweletaka, ke ko dau beca, veisautaka tale nomu rai, veisautaka tale nomu nanuma. Ena mataka talei ni siga edai. Au sa kaya vei iratou na veikau mai Beqa, mai Beqa sara, dou sauma mai na ivotovoto, na fiber me takoso mai Wasabula ki vanua, dou sauma mai na rental mai vanua ki na koronivuli qo. Sa vakacauri tiko kemudou sara na tevoro, Baleta ga ni kemudou sega ni kila kemudou cakava, kemudou kaya vei au kemudou masumasu. Sa oti oqo e lima na yabaki. Ia na kemudou irairai mada ga e sega ni vakatakila ni kemudou masuta tiko na Kalou e bula. Me rairai savasava, me rairai matata ena mataka talei ni siga edai. Oti na veiqaravi iratou na gone rua na gone yalewa ya. Qaravi tale ga na vakadinadinataka tiko Talaqase Sadu, Talaqase Sakiti kei Talaqase Cama ena mataka talei ni siga edai. Ratou qaravi tale ga, e kaya vei iratou ni gunu yaqona e sega ni salavata kei na kena sagai me maroroi na savasava ni Kalou. Ni ko via vakayagataki, ni ko via liga ni Kalou, ni ko via yavu ni Kalou. Mataka talei ni siga edai, au vakavinavinakataka na Turaga. De dua iko lomalomarua tiko na nomu dabe. De dua vakaoso dabedabe wale ga. Aleluya. Qase levu era tamata ga. Vinakata sara na liga ni veiqaravi. Vinakata nomu vakabauta na nomu Kalou, nomu sema vua na nomu Kalou. Savasava na veiwekani kei na Turaga. Savasava na veiwekani vata kei na mai vale. Savasava na veiwekani vakababa. Ni ko maroroya na savasava ni Kalou, iko na raica. Iko na raica votu. Ena mataka talei ni siga nidai, na ka rawa ni cakava na Kalou. Kena o Joji, mo vakauta kina mataka nikua. Veigauna kece au rostataki kina mai na imatai ni gauna au curu mai kina isoqosoqo lotu qo me yacova mai nikua. Au dau qaqarauna meu kua ni vakalutuma, meu kua ni viritaka laivi, meu kua ni wiletaka. Baleta sega tale dua na ka au vinaka kina. Noqu cakacaka, katuba ya, cava i kea, na davuke kece ga. Noqu itutu, power, prestige, position, sega ni dua na ka e rawa kina, yalataki kina na bula sa bera mai. Ia niu vakila na mata e yaloqu ni kuitataki au na Kalou, tuvani au na Kalou, vakamatautaki au na Kalou na kena ibulibuli me rawa kina ni bau yaga tu ena ka lalai. De dua iko dabe nikua, iko dau taura tu ni ko rosta. You place work as high priority. You place your family, your position as something. I can tell you, that's only under the sun. But heaven will consider you as someone much more special. How much more when you are blessed with your hand, when you stand up and take the guest message, when you stand up and support the work of the Lord. Ena yakavi talei ni siga edai, de dua, koya e vakavulici au kina Turaga. Au tukuna, Turaga, au sa yabaki 45 nikua. Na vo ni vica na yabaki qo, meu na kakua ni vakalutuma, meu kakua ni wiletaka. Baleta de dua iko mai lotu ga, baleta ni tukuni ga mo mai lotu. De dua iko mai lotu ga me formality ga, me protocol, me sitaba ga o sukusuka. Ko sega tiko ni raica na ka tiko me cakuna. Ni taledi kei na isolisoli e solia na Kalou. Sega ni rawata dua na qualification. Na masu ni talega sa kece ni siga. Sega ni rawata na lecturer. Sega ni rawata na pro vice chancellor. Sega ni rawata vice chancellor. E rawata e dua na tamata e sema donu ki lomalagi. Me veivuke ena mataka talei ni siga edai. Me mai tinia na Dauvunau wase 3 tikina e 17. Au sa kaya e lomaqu, ni na dua mai kea na sega ni veivakananumi, ena vakananumi kina na inaki kece ga kei na cakacaka kece ga. Vakacava na inaki nomu dabe kina ena mataka nikua? Iko via mai masulaki ga mo lesu. Se ko cakava tu ga me dua ga na touch go ga. O sega ni vinakata me ground rooting, o sega ni vinakata mo deeply rooted in the word of the Lord. Au via vakananumi kedaru tale, turaga kei na marama, na wekaqu. Mata lomani, sema tiko mai na mai TV, na ivolamata. Kua ni toka vakamamada. Na taledi ni isolisoli tiko, dua na siga o na lai tarogi kina. Dua na siga o na vakaisalataki tale kina ke ko dinata. Kevaka sega, waraka na maka. Baleta na Kalou duadua ga e kila na noda veisiga dua. Ena mataka talei ni siga. Vakalesuya vua na rokovi, na lagiti, na dokai me nona tiko ga mataka ni siga edai. Vakasoqo vakalevu vua na Turaga na mataka ni siga nikua. Marika 16:17, ia na veivakatakilakila oqo ena muri ira vei ira era sa vakabauta na yaca i Jisu, era vakasavata na tevoro ena yacaqu, era na tomika na veika gaga, era na sega ni ca kina, ke ra tomika na gata se ra gunuva na veika gaga, era na sega ni ca kina, era na vosataka na veivosa ena veivanua tani eso, era veimasulaki tale ga se ra veitabaki na ligana vei ira sa tauvimate, ena yaco kina na bula. Ka vakatokasamu, ia na vakatakilakila ni dua e muri Jisu. Qai kaya tale sara na kadua, iko raica tu na vakatakilakila, se ko rai kalokalo tu ga ena mataka ni siga nidai. Ke sa basika tu na vakatakilakila, sega beka ni ko muria tiko na tamata donu, sega beka ni ko tiko na isoqosoqo lotu donu, sega beka ni ko rogoca tiko na ivakavuvuli donu, mataka ni siga nidai, ke sa yaco tiko na bula, ka vakatokasamu, na Kalou e vakatara me iko tiko ni lakolako mo liga ni veivakabulai, gusu, vosa yani ena vakatautau ni gauna qo. Vosa vua na Turaga, mataka nikua, duri vata kei au. Vakarau na vakavinavinaka. Yaco na veivakabulai na Siga Lotulevu. Eda rogoca tiko na tukuni yalo e tolu, na ka levu e cakava na Kalou. Na siga nikua, meda na vakavinavinakataka na Turaga ni vakarau tale na healing ena mataka ni siga nikua. Biuta nomu dabedabe. Cakava.